বর্তমান যে বিজেপি এবং আইপিএফটির জোট সরকার কি করেছে, 50টা আসন দিতে হবে, 45টা দপ্তর দিতে হবে এবং এর বাইরেও কি করেছে, আপনার ল্যান্ড পাওয়ার, ল্যান্ডের মধ্যে কি লেখা আছে, ওই transfer and acquisition of land, এই দুটো শব্দ না থাকার কারণে অনেকটা প্রবলেম হয়। আপনি জায়গার মালিক, আপনি যদি হস্তান্তর করার ক্ষমতা না থাকে, ধরেন আমি এডিসির জায়গার কিন্তু আমি মালিক, আমি মালিক, জায়গার মালিক, কিন্তু কোনো যদি শিল্পপতিকে আমার এডিসি প্রশাসন একটা ইন্ডাস্ট্রি করবে, এটা যদি দিতে না পারে, তাহলে কি হবে? কোনো মূল্য নেই স্টেটের কাছে। কিন্তু মিজোরামে দেখুন, ইন্ডিপেন্ডেন্টভাবে ল্যান্ড পাওয়ারটা এডিসির হাতে। ও 2013 ল্যান্ড বিল অ্যাসেম্বলিতে পাস করেছে। মিজোরাম গভর্নমেন্ট কি পাস করেছে জানেন? এটা এই land bill all the যে মিজোরামের মধ্যে, সমস্ত মিজোরামের মধ্যে এটা অ্যাপ্লিকেবল হবে, except Chakma, Lai and Mara District Council এটা অ্যাপ্লিকেবল হবে না। অর্থাৎ এই তিনটা যে সিক্সথ শিডিউল মোতাবেক autonomous district council, সেখানে অ্যাপ্লিকেবল না স্টেট গভর্নমেন্টের ল্যান্ড অ্যাক্ট। এইভাবে ইন্ডিপেন্ডেন্টভাবে মিজোরামে আছে। তো আমার এখানে ত্রিপুরাতে আছে কি? ত্রিপুরাতে কিছুই নাই, কিছুই নাই। এখন তো আপনাদের সরকার 3 বছর হয়েছে, হ্যাঁ। সেই 3 বছরে কি আপনারা উদ্যোগ নিয়েছেন যে ল্যান্ড পাওয়ার বলুন, না, না, বা 50টা সিট করার জন্য বলুন, বা এই যে ডাইরেক্ট ফান্ডিং, এইসব ব্যাপারে যে এডিসিকে বাকি দপ্তরগুলি দেওয়ার জন্য, 45টা দপ্তর দেওয়ার জন্য, এইগুলির জন্য কি আপনারা প্রসেসিং করেছেন কি না এটা শুধু নির্বাচনী হাওয়ার জন্য এইসব বলছেন? এটাই আমি বলছি আপনাকে, এতক্ষণ যে কথাটা বলছিলাম না, আপনি বুঝতে হয়তো ভুল হয়েছে। আমাদের মন্ত্রিসভা, আমাদের বিপ্লব কুমার দেবজির নেতৃত্বে যে মন্ত্রিসভা, সেই মন্ত্রিসভা অলরেডি অনুমোদন দিয়েছে। যে কথাগুলো বললাম না, 50টা আসন, বড়োল্যান্ডের রাসে ক্ষমতায়ন এবং ওই যে এখানে মিউনিসিপ্যাল কাউন্সিল, ত্রিস্তরীয় পঞ্চায়েত ব্যবস্থা আলাদাভাবে, যে দেখুন, প্ল্যানিং, পরিকল্পনাটা, পরিকল্পনাটা কীভাবে হবে? Village council, sub zonal council, zonal council, territorial council. একটা কথা মনে রাখবেন, village council equivalent to গ্রাম পঞ্চায়েত, আপনার sub zonal council সমান কি? গ্রাম পঞ্চায়েত। জোনাল কাউন্সিল সমান কি? জেলা পরিষদ। ত্রিপুরা autonomous territorial council সমান স্টেট। এইভাবে অলরেডি কিন্তু আমাদের গভর্নমেন্ট, আমাদের মন্ত্রিসভা অনুমোদন দিয়েছে এবং সেই অনুমোদনের উপরে কেন্দ্রীয় স্বরাষ্ট্র মন্ত্রণালয় সেটাও অনুমোদন দিয়েছে এবং কেন্দ্রের যে parliamentary standing committee সেটারও অনুমোদন হয়েছে। এক্সেপ্ট এখন পার্লামেন্টে yes or no, পক্ষে বিপক্ষে ভোটিংটা হবে, অতটুকু পর্যন্ত রয়েছে, এই পর্যায়ে রয়েছে। আর যেটা বলছেন, এটা গেল গো আমাদের এখানে পার্লামেন্টের নূতন যে অ্যাক্টগুলা, এটা চালু করার ব্যাপারে পার্লামেন্ট অনুমোদন দেবে, তখন এটাতে এটা হয়ে যাবে। এখন যে বলছেন অতীতে এই সংবিধানগতভাবে যে অধিকারগুলো আছে এখন অবধি করা হয় নাই, সেটা কিভাবে করবে রাজ্য সরকার? রাজ্য সরকার তো উদ্যোগ নিতে পারে না। কারণটা হচ্ছে সেটা তো এডিসির অধিবেশনে, সে তো সিক্সথ শিডিউলের হাতে ক্ষমতা দিয়েছে। একটা জিনিস দেখেন, ফিফথ শিডিউল, ফিফথ শিডিউলের এখানে কিন্তু লেজিসলেটিভ পাওয়ার নাই, এক্সিকিউটিভ পাওয়ার। ফিফথ শিডিউল এলাকাতে এক্সিকিউটিভ পাওয়ার, আর আমার সিক্সথ শিডিউল এলাকাতে এক্সিকিউটিভ পাওয়ার, লগে কি আছে? Legislative power. কাজে আমার এডিসির অধিবেশনে আমি প্রস্তাব আনবো, সংবিধানে যেই অধিকারগুলো আছে, যে আইনগুলো আছে, সেইভাবে সাংবিধানিকগতভাবে আমি প্রস্তাব আনবো। প্রস্তাব আকারে কি করব? এনে পাস করার পরে আমি রাজ্যের মাধ্যমে কোথায় যাবে? গভর্নরের কাছে। গভর্নর যেদিন সই করবেন, অনুমোদন দেবেন, সেদিনই সেটা অ্যাক্ট হিসাবে পরিগণিত হবে। কাজেই আমরা তো ক্ষমতায় নেই, সেই প্রস্তাবগুলো কীভাবে এডিসিতে আনবো? আমরা তো এমডিসি নেই, ঠিক না? তো এতদিন কি তাহলে সিপিএমরা সেটা জানতো কি জানতো না, নাকি শুধু মুখে বলতো যে উপজাতি দরদি বা জনজাতি দরদি, নাকি শুধু মুখেই বলেছে, না কাজ কোনো করেনি বা তারা সেটা জানেনি? আমি বিনম্রভাবে media, print media, electronics মিডিয়ার বন্ধুদের কাছে অনুরোধ রাখব, আপনারা গিয়ে প্রশ্ন করুন। আজকে রাধাচরণ বাবু, জিতেন বাবুরা বড় বড় বুলি আওড়াচ্ছেন জনজাতিদের জন্য। ওদেরকে বলুন, ল্যান্ড বিল কি হয়েছে, কেন করেন নাই? জুম শিফটিং কাল্টিভেশনের জন্য অ্যাক্ট করার ক্ষমতা আছে, কেন করেন নাই? সম্পত্তির উত্তরাধিকার, সেটা কেন করেন নাই? Marriage and divorce, সেটা অ্যাক্ট করার ক্ষমতা কেন করেন নাই? সোশিয়াল কাস্টম, এটা কেন করেন নাই? আপনার কাস্টমারি কোর্ট, হ্যাঁ, আমাদের জনজাতিদের যে চিরাচরিত যে সামাজিক ব্যবস্থা আছে, সেই ব্যবস্থার উপর কোর্ট চলবে। আপনারা মিজোরামে যান তো, মেঘালয়ে যান তো, আসামে যান তো, সেখানে কাস্টমারি লর মাধ্যমে village council court, subordinate court, district council court, ওইখানে কোনো কোর্ট নেই। আর ওইখানে এটাই তো হচ্ছে Tripura Tribal Areas Autonomous District Council, Tripura উপজাতি স্বশাসিত জেলা পরিষদ। অর্থাৎ আমি নিজেকে নিজে শাসন করব, জনজাতিরা নিজেদেরকে নিজে শাসন করবে, এটাই তো উপজাতি স্বশাসিত জেলা পরিষদ। কিসের মাধ্যমে শাসন করবে? আমাদের নিজস্ব বিধি ব্যবস্থার মাধ্যমে, কাস্টমারি সিস্টেমের মাধ্যমে। কেন করেন নাই? তার জবাব আপনারা লন না, প্রশ্ন করুন না তাদেরকে। আপনাদেরকে অনুরোধ করব, শুধু আপনারা আইছেন এখানে, যারা আসেন নাই, আপনাদের চ্যানেলের মাধ্যমে অন্যরাও দেখবেন। সমস্ত মিডিয়া এবং print media, electronic, সবার কাছে আমার বিনম্র অনুরোধ থাকবে, এই যে কমিউনিস্ট নেতাদেরকে প্রশ্ন করুন, কেন করেন নাই, কেন করেন নাই? তো এটা তো সামগ্রিকভাবে এডিসি এলাকা নিয়ে আপনি বললেন, তো আপনি এলাকা নিয়ে কিছু বলুন যে আপনি এই এলাকায় যে করমছড়াতে কাকে আপনি প্রতিদ্বন্দ্বী হিসাবে দেখছেন, আপনার অপোজিশন হিসাবে কাকে দেখছেন? এখানে তো বিজেপি বাদে তো আইএনপিটি, সিপিএম, কংগ্রেস, এখানে কাকে দেখছেন আপনি? আপনার এই প্রশ্নের উত্তর আগে আমি আরও একটু সংশোধন করব, আগে যে কথা বলেছি, এটা খুব ইম্পর্টেন্ট ব্যাপার। আমাদের ত্রিপুরা যে district council, autonomous council আছে না, Group B, Group D, Group C নিয়োগ করার ক্ষমতা, এটা আপনাদের মাধ্যমে জানা থাকা দরকার। কিন্তু মিজোরাম বলুন, আমি মিজোরামের তিনটা ডিস্ট্রিক্ট কাউন্সিল, মেঘালয়ের তিনটা ডিস্ট্রিক্ট কাউন্সিল এবং আসামের তিনটা ডিস্ট্রিক্ট কাউন্সিল, সমস্ত তাদের অ্যাক্ট, কি কি অ্যাক্ট করেছে, বাকি নয়টা ডিস্ট্রিক্ট কাউন্সিলে আজ অবধি কি কি অ্যাক্ট করেছে, কিভাবে পরিচালনা করে, সমস্ত কিছু আমার কাছে আছে। আমি গবেষণামূলক আমি এটা রেডি করেছি। ওইখানে আছে গ্রুপ ডি থেকে আরম্ভ করে গ্রুপ এ পর্যন্ত, চারভাবে ক্যাটাগরি আছে না আমাদের কর্মচারীদের, Group A, Group B, Group C, Group D, সমস্ত কর্মচারী নিয়োগ করার ক্ষমতা আমার এডিসির হাতে, এক্সেপ্ট ত্রিপুরা হাতে সেটা নেই। এটা একটা বড় প্রশ্ন। আজকে দেখুন, Village Committee Act 1994, দেখুন তো কি লেখা আছে। Village Committee Act 1994-এ লেখা আছে, ওইখানে লেখা আছে প্রত্যেকটা ভিলেজ কমিটিতে একজন ভিলেজ সেক্রেটারি থাকবে, তার পোস্টের নাম হবে ভিলেজ সেক্রেটারি, তার সাথে থাকবে additional village secretary, তার উপরে থাকবে village extension officer. আজ পর্যন্ত নিয়োগ হয়েছে? হয় নাই, ঠিক না? হয় না। এরপরে যে সাব জোনাল অফিসগুলো চলছে, সে কোনো ওই কিনা ডিজিগনেটেড কোনো sub zonal officer আছে? নেই। কেন নেই? নিয়োগ করার ক্ষমতা নেই কেন? ক্যাডার সার্ভিস কেন চালু করতে পারে নাই? এডিসিতেও আমি cadre base service rule চালু করতে পারি, কেন করে নাই? এগুলা আমাদের বিশেষ করে শিক্ষিত সম্প্রদায়ের কাছে আমার অনুরোধ থাকবে, এটা বোঝা দরকার। এখন যে প্রশ্ন করছেন, আমি তো এখানে আমার প্রতিদ্বন্দ্বী বলতে আমি তো সমস্ত সাতটা বিধানসভা আগেও ঘুরতাম, এই ক্যান্ডিডেট ঘোষণা হওয়ার পরেও আমি সমস্ত কাছে গেছি, আমার প্রতিদ্বন্দ্বী বলে আমার কাছে ধারে কাছে কেউ নেই। তাছাড়া আরও একটা জিনিস, এটা আমাদের জানা থাকা দরকার, একটা গোষ্ঠী সম্প্রদায়গত, জাতিগত, আমরা 19 দফা সম্প্রদায় আছে জনজাতি, তাদের মধ্যে বিভাজন তৈরি করার চেষ্টা করে। তো একটা জিনিস হবে, আমি বলি, আমার নাম বিমল, আমার টাইটেল জনজাতি, কারণ আমি 19 দফা জনজাতির প্রতিনিধিত্ব করি, কাজেই আমার টাইটেল হচ্ছে জনজাতি। আমি এর জন্য নেতা হিসাবে পরিচয়, অনেকে বলে না জনজাতি নেতা, জনজাতি নেতা, আমি জনজাতি নেতা হিসাবে পরিচয় দিতে আমার লজ্জাবোধ করি, কারণ আমার সেই ছাত্র অবস্থার থেকেই, আমার ছাত্র রাজনীতি প্রথমে টিএসএফ করতাম, আমি জায়গায় জায়গায় ঘুরেছি। আপনারা জাম্পুহিলে যান তো, জাম্পুহিলে বিমল চাকমার নাম বলুন, জাম্পুহিলে বিমল চাকমার নাম বলুন। আপনারা এই যে পানিসাগর, নৌগাং বলুন, রাংলং, চৌরাই, হালাম বলুন বিমল চাকমার নাম। আপনারা দারসো যান, বেতছড়া যান, মুরইভারি যান, যেখানে যাবেন, বৈঠাংবাড়ি যান, বলুন বিমল চাকমার কথা। আমি প্রত্যেকটা জাতিগোষ্ঠীর সম্প্রদায়ের তার ভাষা, তার কৃষ্টি, সংস্কৃতি কোথায় প্রবলেম হচ্ছে, এটা জানার অধিকার আমাদের আছে। নেতা যদি হয়, এই সমস্যাগুলো যদি একত্রিত করার পরে এটা সমাধানের চেষ্টা করতে হবে তো, তাই তো নেতা হবে। আমার এই জন্য আমি বলেছি, আমি চাকমা, কিন্তু আমার কিন্তু বিমল চাকমা নয়, আমার টাইটেল হচ্ছে জনজাতি। আমার প্রতিনিধি কেউ নেই। ধারে কাছে না, আপনার খবর নিয়ে দেখেন না, আমার ধারে কাছে নেই। অনেক অনেক ধন্যবাদ আপনাকে, ব্যস্ত সময়ের মধ্যেও আমাদেরকে সময় দিয়েছেন। অনেক অনেক ধন্যবাদ। নমস্কার। O yang se, sini ba gas se paitha kha bwla sa, tamo gas se mana hwno. Tabuk mana hwno bwla sa gas, pasi thangkha. Gas paikha hai da, mungsa wanana kwrwi. Bharti Gas Tripura o sokphaijak, na chwng line o bachana nango, na chwng booking khaina nango. Tabukno thanai tei tubui phainai. Au, o kok soino. Tabuk norokni samo phai sokphaikha Bharti Gas. Oro nwng manai 21 kg bai 15 kg ni gas cylinder. Better availability, better size, tei better service. Bharti Gas, Durjanagar, Airport Road, phone number 7640998623. O yang se, sini ba gas se paitha kha bwla sa, tamo gas se mana hwno. Tabuk mana hwno bwla sa gas, pasi thangkha. Gas paikha hai da, mungsa wanana kwrwi. Bharti Gas Tripura o sokphaijak, na chwng line o bachana nango, na chwng booking khaina nango. Tabukno thanai tei tubui phainai. Au, o kok soino. Tabuk norokni samo phai sokphaikha Bharti Gas. Oro nwng manai 21 kg bai 15 kg ni gas cylinder. Better availability, better size, tei better service. Bharti Gas, Durjanagar, Airport Road, phone number 7640998623. Nursing porina muchungwi tongnai joto class 12 pass khlaijak mare kisingsong kaham college tei kaham course rokno porina bagwi kaham kaisa nikuma wngkha Guthomi School College of Nursing. Karnataka haphangni gosimung manjak tei RGUHS, Karnataka State Nursing Council, Bangalore and India Nursing Council, New Delhi ni affiliation manjak o college o tabuk admission twlangjagwi tongo. BSc Nursing, MSc Nursing, PCBSc Nursing tei GNM Nursing o kaibrwi course o tabuk admission naharjagwi tongo. Thinango nurse wngwi luku swbaimung rwnani bagwi kwlaisa kheno o course no khlai mannai. Course rokni bisingo BSc Nursing khlainani bagwi bisi 4, PBBSc Nursing ni bisi 2 ni course, MSc Nursing bo bisi 2 ni course tei GNM Nursing ni bagwi bisi 3 no complete khlai manbainai. Course fee kisa baino tongwi porinani tei chanani no khobwi juda juda sep kaham rwjaknai taklaini admission wngnairokni bagwi. Abono karwibo ST, SC tei OBC rokni bagwi haphangni stipend baino course khlai manbainai. Guthomi School College of Nursing ni nikuma Sankaramuth Road, Mahalakshmipuram Layout, Bangalore. Haikhe tai tamono naisingwi tongsinai o kaham college o admission nawi poriwi langmani thinangno swnamnani bagwi tabukno koktwk bai kwrwngbaidi 8415095717, 8837414216. Sipahijola hangkorni Bisramganj satio phaikhe khakchangwi lenglanani bagwi kaisano nikuma Lenglama Hotel and Restaurant. Oro o manthogo mui borok, cha borok tei dale dal beremni mui kaham cha kothokrok. Abono karwibo norokni nokrogo kailai panda, cherai bwsa abul suma panda, achaima salni chamung tei juda juda panda rogo catering tei mamui nangkhe o sep rok manthok rijagwi tongo. Sipahijola thaini jesa thaio phaiwi bo lenglanani bagwi orono phaiwi kha srangwi thangpai baidi. Lenglama Hotel tei Restaurant thaini nikuma Bisramganj sati petrol pump opposite Lenglama Hati, Sipahijola, Tripura. Catering ni bagwi kwrwngbaidi phone number 8974305607 o number o. O hani joto chini dopharok. Phainai TTADC ni chongmari o 14 Bodrognagar, Wakhinagar ST achukthaio IPFT ni batainai mung gwnang Buddha Debbarma no damari o vote rwui kwbangkuk vote bai kwplai khailaijadi. Vote for Tipraland. Sanani, swbano kirinani, swbano lachinani. Chwng nango Tipraland, Tipraland, Tipraland. Chwng nango Tipraland, Tipraland, Tipraland. O hani joto chini dopharok. Phainai TTADC chongmari o 22 Kathalia Mirza Rajapur ST achukthaio IPFT ni wngwi batainai khachuksa mung gwnang Shukla Charan Noatia no da borok mari o vote rwdi. Da borok mari o vote rwui kwbang vote bai kwplai khairwi Tipraland ni sanmungno teibo kwrak khe tisadi. Chwng nango Tipraland, Tipraland, Tipraland. Chwng nango Tipraland, Tipraland, Tipraland. ইনকিলাব জিন্দাবাদ। ইনকিলাব জিন্দাবাদ। Khulumkha nai tongnai Khumpui TV ni lukurokno, ang Kishore. Tini chwng ground report nanani bagwi phai sokphaijak. Oro tini phai sokphaijak Gonganagar Gondasora, 8 nong Gonganagar Gondasora achukthaini oro kwbangma bachanai tongo, aborok bising khoroksa nirdol sakbaithang bachanai, bo wngkha tei kebo ya, bono mankha chwng tini Bhumikanondo Reang. Puilano lamsogo Khumpui TV o. Kok khe jora kaisa o nwng party bai gwdaljak tongmani. Hwnkhe hothat khalainai bahai khe side kaisa bachanani hinwi uansukha? Acha, je jotono khulumkha. Tini chini Khumpui channel ni pokho theke ang kisa para chini jonosadharon bagwi kisa saono. Ang National Party kaisa mondol president tongmani ang Raima Valley ni. Kintu chini sakani netarok tongnairok chini jonosadharon ni bwkha bujiya. Chini grassroot level o chini parani borokrok bahai wng tong bujiya kho tak phano. Aboni bagwi chwng mondol president no ang sarogwi tabuk ang nirdol prarthi o bachakha. Jehetu aini jonosadharon tongo aini yago, aini oro aini party ni borok tongo, aini voter tongo, jotono ano somorthon khaijak. Borok ano somorthon khaio, aboni bagwi ang tini nirdol party o bachakha, National Party sarogwi. Aboni bagwi ang kabangma muchungo jate chini mane jonosadharon rok, aini committee rok, party ni borok rok jate chwngno nirdol prarthi no jate vote rwna bagwi ang uansuk kabogo hai ta. Hwnkhe o amchaini tamo tamo jwngjal rok no twinai nwng lukurokni thani thangnai ba borokni thani nwng vote sanai, bubtwi bubtwi jwngjal rokno sokomornani, hai khe ba a jwngjal rokno paisuknani bagwi lukurokni thani thanai? Chwng actually chini kongthai bara rok, jonojati rok, ADC nirbachon no jate local nirbachon. Aro chwng naio chini para o twi kwrwi, lama kwrwi, current kwrwi. Aboni bagwi chwng jotono saimano je chini parani borok election gana khe neta kwbango. Aboni bagwi chwng chini nole je phano wngthok, prarthi naiyo, mukhang naiyo chwng vote ma rinai. Aboni bagwi parani borok rok joto aswk bosor ang National Party o kaisa party o kaisa post o tongwi khai phaimani. Borok je somorthon chwngno development unnoti khaina bagwi je chwngno somorthon, ano somorthon khaikha. Aboni bagwi ang borokno sakha, Jahate chwngno vote, chwng vote ridi, vote ri chwng kok baksa tonglainai, yapri baksa hingnai, chwng o bwskango jate chwng paiwi thanani bagwi chwng kabokjak borokno, ani bagwi ang borokno kok rikha, jate chwng ang no jonosadharon loge no loge no tongnai, ang no bai kok baksa tongnai, jate bwskango unnoti khainani bagwi ang borokno sajak. Hwnkhe oro to 8 nong Gonganagar Gondasora achukthaio to IPFT ni bo tongo, Tipra Motha, CPM, Congress, nono karwi bo borok bo tongo. Hwnkhe nwng o jaga o nini je opposition ba kwrak opposition ba protipokho hwnwi samno uansuk. Tabuk chwng actually rajniti khaini nokhorma ba kaisa phano ang mane weak hin kaisa bo saya. Ang tini nirdol prarthi wngwi bachawi ang nije bo sanai ang painai jotono asai painai hin nokhorma ma doba. Ta IPFT bo sanai borok bo painai sao. Congress bo sanai borok bo kuno dino kaisa party bo saya je ang harinai hinwi. Mado jokhon thungnani nokhor kha painai hino jotono asa phaio. Hai phano ang kaisa kok sanai, jehetu chwng songothon to yago tongo. Karon ani songothon age National Party khaima ba public ano hamjagwi tongmani kisa berai kheno chwng saimano. Tabuk jonosobha wngnai, protite chini ya nirdol ya sudu joto party ni jonosobha wngnai. Or jonosobha wngnai sijaknai je soboni borok soboni kwbang. Aro norok somikha khaimanai je sobo painai. Norok to sangbadik rok no nuk kheno saimano, para hap kheno saimano soboni party soboni songothon tong. Tabuk chwng nomination riman se prai 7000 gathering khaikha chwng oro. 7000 gathering khaikha. Aphuru tinta party nomination rinai tongo, party kaisa khe bo Congress, kaisa khe chini age bo CPM, BJP ni party rok tongo, ancholik bo rijak tongo. Ani bagwi aphuru chwng gari gura bisi khaimaliya. Tabuk bwskango chwng kaisa target lai tongo, date fix wngya kho. O fix o jate chwng mass gathering, chwng oro total aini voter o 24,000 something voter tongo. Aro chwng prai 10-15 hajar gathering khaina bagwi chwng uansuk lai tongo. Chwng norok bo phaidi, norok nai phaidi chwngno. Tabuk chwng sobo painai, sobo paiya, khela to nokhor kha, har jit do tongnai. Aibono jate ang noni channel hoite kamuna muchungo, jate chini borok rok CPM khainai wngthok, Congress khainai wngthok, IPFT khainai wngthok, chini borok mangse philo nokhoro jate nosto wngya twi. Nwng bujai tlang mankha aini joto tlang thangdi, ang bujai mankhe nini rok twi phainai. Jate ai phano kaisa violence tang laidi, jotono sok santi khe khaidi, bujai je ja rajniti khaina bagwi ang jotono kabogo. Hwnkhe nwng je nirdol bachamani nini chinno rok khe bubo hai wngnai je lukurok nini bo chinno o vote rwnai? Aini chinno khe ang uansukha jehetu age National Party khaima ba khumbu bar twiwi chwng phai khaio. Tabuk khe tabuk nirdol o phaikha. Hwnkhe ang chinno naikha, chinno o asole khumbu bar chinno se kwrwi. Ani bagwi ang obo tamo se phulkopi chinno o chwng bachakha. Jate lukurok abo naiwi chwngno vote ri thung hinwi. Karon oneke jahaj marka khiyo, oneke helicopter marka khiyo, ang khe de damni kwbang kom marka joto paimani jat, je nuknai jat, sinima jat, abono no chwng ang khaikha phulkopi chinno no. O phulkopi ki yang amchaio kwbang da wng? Kwbang tongo, joto paimano, joto gorib borok nugo, siningo. Ani bagwi phulkopi no chwng sinamkha. Joto lukuni somorthon bai se, abo aini somorthon luku sanman bagwi chwng abono lakha. Tabuk jora nwng je campaign khalai tongmani lukurok phaisingtwi buphai sara manwi tong? Lukuni phaising to borok to response kaham no rio. Karon ano to joto sinio. Karon oro National Party khai tongma ba borok to ano joto para borok goli goli borok sinio. Ang emon bai kosto khaikha 3 bosoro aini oro IPFT BJP jut wngmani, age ang mondol president tongphugo. Aro aini BJP ni hoite kuno proportion power kwrwi, ani khomota kwrwi. Hai phano public rok, public ni goli goli nugo nugo thang ang kam khaimani bagwi. Tak phano ang party silai phano, nirdol phano borok le silaiya. Borok aini character saimano, aini tongmung saimano, aini kok samung saimano, borok ano somorthon khaijak. Para para thang khe gathering nugo sob somoi program o. Ang hor ni 11ta, 12ta somoi program khaio. Tini bo joining program tongo, khana bo tongo borok. Kintu chwng joining nana naiya, somorthon khai ang khe haino somorthon. Joining bai borok o thaya, ani bagwi chwng salaikha borok bai. Tini chini Jogobondhu bo mass gathering kaisa wngnai, bazar sobha je kintu jono sobha ya bo. Kisa para ni local ni twi chwng khainai bazar sobha. Bazar sobha chwng norok thangma khe chanai, karon chwng oro gathering khainani bagwi chwng chesta khailai tongo tabuk. Belai belai kheno hambai, nini omo hai besto jorani bising twi phano chwngno Khumpui TV no jora rwmani bagwi belai belai kheno hambai. Jotono khulumkha. Hwnkhe norok nukha je o jagao je nirdol prathi, phiya oro IPFT BJP kwthajak candidate tongo Jibanjoy Reang, Nukul Joy Reang khe Tipra Motha, CPM ni hwnkhe Olindro Reang, obo hai Congress ni tongo Kura Joy Reang. Phiya o bisingo kaisa interesting hwnkha hwnkhe nirdol prathi takhuk Bhumikananda Reang. Phaidi bwskangni election o sabo kwplai wngnai obono naisingwi tongo lukurok. Teibo nokno mangpili phunuknai, nai tongdi Khumpui TV, jotono no hambai. O yang se, sini ba gas se pai thaka bwlasa, tamo gas se mana hwano. Tabuk mana hwani bwlasa gas, pasi thangkha. Gas pai khe hai da, mungsa wanana kwrwi. Bharti Gas Tripura o sokphaijak, na chwng line o bachana nango, na chwng booking khaina nango. Tabukno thanai tei tubui phainai. Au, o kok soino, tabuk norokni samo phai sokphaikha Bharti Gas. Oro nwng manai 21 kg bai 15 kg ni gas cylinder. Better availability, better size, tei better service. Bharti Gas, Durjanagar, Airport Road, phone number 7640998623. Kokbono tongo, ha gwnang khe rang gwnang, jaga painai rokni bagwi kothoma kaham. Silchar tei Guwahati o EMI ni bisingtwi, haya khe installment ni bisingtwi jaga painani sep kaham rijagwi tongo. Hai khe khapangni takhuk tei bukhuksong kwtal jaga painani muchungwi thai kaham naitugwi tongkhe tabukno kwrwng bai sidi Imai Imaino Private Limited bai. Jaga phaljagwi tongmani nikuma wngkha Village Moniari, PS Borkha Panitema Changsari, 2.6 kimi from AIIMS Hospital, main gate tei National Highway, 3 kimi Changsari Railway Station, 9 kimi IIT, 13 kimi Guwahati University, 23 kimi Paltan Bazar tei ISBT bai, 24 kimi Guwahati Airport bai. Haikhe khapangni takhuk tei bukhuksong jaga kaham tei sep kahamni bisingtwi jaga phaljagwi tongmano painani muchungwi tongkhe, jaga booking khainani muchungwi tongkhe eba jaga phaljagwi tongmani jagani kokno teibo sukrubwi saimanani muchungkhe kokdok bai manjudi 986228 0.